Ebbw eto'n gywir i'r canol. Ddim yn cael hon yn llawer yn unlla, ond i gesail y bachwr. Morris, hat-trick yn erbyn Caerdydd, 4 am y tymor. Yn trio'i chrymahanu hi i'r ochr dywyll na'r olwyr yn ymuno. Dim ond un, os na 2 crys porffor sydd yn y tir agored. Y coesa yn pwmpio. Morris yn sgorio. Y mynydd gwych gan Ieuan Morris fyna. Bydd y lot y bachwyr wedi jwmp o bant o sgarmes myd o lot fwy cynnar. Ond yn y safle hynny, mae rhaid cael y mynydd. Mae rhaid sefyll a trysto'r broses i fynd trwyddo a cadw gwthio ymlaen. Hwna mor bwysig. Metr yn brein i Llanymddyfri. Lyrys yn goro ymlaen amdani hi. Ebbw'n gwybod bod yn ofalus. 4 kick-offs wedi ei roi mewn cyfnod byr yn erbyn nhw. Mae yna gyfle yn y llydan pe bai y porthmyn yn dymuno. Eto cam sefyll, tro yma yn erbyn Adam Williams. Mae cyntaf mi oedd i ildio. Y basfer, y sgôr, wedi dod. A Rhodri Jones sydd wedi sgorio. Lot o mynydd fyna gan Llanymddyfri, ond byddai'n ddiddorol gweld beth mae'r ref yn gweud nawr, y dyfarnwr yn gweud i Glynebwy. Sa'n credu bod wedi gweud dim byd wrthyn nhw am y Stadiwm Vale, mae rhaid i fe sorto hwnna mas. Anodd stopio fo o'r pellter yna, yn wedi gyfer amddiffyn wedi holli. Efydd Evan Lloyd yn siomedig bod o wedi cael ei freichu ar rownd y sodla. Mae hwn yn seicolegol. Llanymddyfri yn mynd ar gêm bwer i Glynebwy. Advantage from the side. Play in the 9. Y basir. Di cael ei thynnu nôl. Mae yna wacle, mae yna gyfle, mae yna sgôr. A mae'r sgôr yn dod i Tommy Lewis. A Llanymddyfri yn bwyllog yn adeiladu ac yn sgorio. No effect. A dyna ni. Ail gais yr ymwelwyr. Wel, bas yma sy'n creu lle gan Rhodri Jones, de. Rhoi Hughes mewn gwagle, a'n hawdd i Tommy Lewis. Harris, defnyddio'r blaenwyr, yn cario gry mar. Ail reng yn tasgu allan tuag at Sean Parry. Nôl eto tuag at Curtis Gregory. Ac lle mae'r dyfanwr i fewn, amball un yn colli ymynad, amball i ddwrn o bosib yn cael ei daflu hefyd. Mae'r captan Ebbw yn ei chanol hi. Evan Lloyd yn cyrraedd yn hwyr hefyd. Phillips wedi gythruddo dydy, mae wedi colli limping go iawn. Number 13 is clearly stood on the head of number 15, Pink. It's a red card. Dwi'n sefyll yn fwriadol ar ben Evan Lloyd. Corey Baldwin yn siomedig. Mae yn taflu esgid allan dydy, ond ydy o'n stamp. Mae'n ei ddal o. Ydy o'n trio tynnu droed. Mae bron iawn yn gwybod mae'n neud hanner ffordd drwad ac trio stopio hyn am yr ei hwyr. Ond yn ffodus mae wedi neud yn ydw. Oeddi wedi cyffwrdd i ben yn bwriadwr odi. Yn gallu mynd i un ffordd neu llall, Ebbw i holi o bwynt. Mae'n trio a ennill y fantaid bas tu ôl gan Bowden. Yn swnir o bod cyfle am ail gais. Mae'n dal yn fyw, Franchi yn pwmpio ar coes yna. Mae'n mor llydan ag ydi o'n dal. Gwrthrycio. Oes ag ei gos mewn ddod, y chwarae naw. Llaw y dyfarnwr allan. Y bas yn lac, yn wallus. Y captan Phillips yn codi i ben. Yn barod i setio eto, newid cyfeiriad, llwyth y grysau porffor ar ei traed. Dorian Jones, mae'r gêm yn dechrau agor fyny. O blaid Ebbw os rhywbeth. Ydyn nhw'n gallu hoelio'r dyn o fantais na. Y bas eto, un arall, cryfder, y sgôr. Y sgôr wedi dod i Dom Franchi.
Fransi'n dangos I cryfder fyna. Cais gwych I Glynebwy. War y teg, mynd trwy y cymalau. Dangos lot o ddfedrwydd a hefyd. Lot o pasio gwych. A neb yn dangos unrhyw fath o teimla fod nhw mas o'r lle yn pasio'r bil. Oedd e'n wych. Mae yna ddynion yn sbar yng nghanol caer. Rhytha fyny Mali Rhys I drio llyncu'r tir yn rhoi pwysau ar y bas. Rhys yn gweithio'n galad ar draws. Ond y gri syth lawr yr asgell ma. Thomas. Lloyd. Eto Ebbw yn dechrau mwynhau ei hunan. Llanymddyfri yn chael anodd I ymdopi. Y bas. Phillips. Mae ymd y sgôr. Mewn y bedwerydd. Y pwynt bonus I Ebbw. Ac y cramp, mae Ebbw yn ymestyn ei blaenoriaeth. A mae rhywun yn synhwyro bydd Ebbw yn symud I frig Super Rygbi Cymru. Pas gwych I gweld y gwagle, dod I pel tu ôl y dyn gwych. Lot o profiad fyna. Ti'n Dorian Jones, sythu, bang. Pas gwych yn creu y cais. A'r tap tackle a bron yn effeithiol. Ebbw yn cael gwahoddiad arall I ymosod. Troma, mae'r tafliad yn syth. Morris, efo'r bel dan I gesail. Morris yn weldio ymlaen am a drosodd. Cais arall I bachwr. Ei ail am y gêm. Ei chwelled am y tymor. A mae Glynebwy wedi ymestyn y fantais I 16 a felly'r ail bwynt bonus fel mae sefyll wedi i'w selio. Ebbw nôl yn ei safleoedd amddiffynol. Y bel yn ei taro'r tir yn cael ei dwyn a wedyn cael ei cholli ar y llawr gan Dan Byffri. A ni'n siŵr dyna fydd diwedd y gêm. Ie, mae'r chwipan wedi mynd. Glynebwy sydd yn symud I frig tabl Super Rygbi Cymru efo ail hanner dinistriol. Y sgôr terfynol yma yn Stadiwm Gymunedol. Glynebwy 40, Llanymddyfri 22.